Helo, Sara Borda dwi'n dod o Gwm Hyfryd yn wreiddiol yn yr Andes. Dwi yma ym Mangor, Gogledd Cymru ers 2 flynedd. Dwi ddim wedi penderfynu aros eto. Dwi wrth i wneud PhD a dwi'n gweithio yn y brifysgol, felly pwy a wyr beth sy'n dod nesa. Peth gorau am Gymru yw caffis bach annibynnol. Yr hyn dwi'n colli fwyaf o'r Ariannin yw awyr las. Awyr las. So ni'n anfon cyfarchion dolyg at yn nheulu yn yr Andes ac yn y dyffryn ac at ffrindiau ym Buenos Aires. Diolch yn fawr.